Cadı Kazanı'ndan herkese merhaba. Horlama tedavisi için hazırladığımız kür 1 adet lahana yaprağı arkadaşlar. Ben küçük parçalara böldüm. Yaklaşık 1 su bardağı kadar su koydum. Bu şekilde kaynatacağım. Suyumuz normal çeşme suyu. Kaynadıktan sonra bunun suyunu süzeceğiz. Ve hemen arkasından içine sirke ekleyerek nasıl yapıldığını tarif edeceğim. Evet arkadaşlar, lahanayı kaynattık. Yaklaşık şöyle 5 dakika kaynasın. Şu sarı suyu çıksın, yani lahananın önemli olan budur. Yaklaşık şöyle arkadaşlar bardağın yarısına kadar işte lahana suyu koydum. Yani gargaranıza yetsin. 1 yemek kaşığı ev yapımı üzüm sirkesine ihtiyacımız var. Onu da içine karıştırıyoruz. Bunları şöyle, lahana suyumuz soğuduktan sonra her gece yatmadan önce bu suyu da gargara yapıyoruz arkadaşlar. Güzelce ağzınızın içini çalkalıyorsunuz. Boğazınıza doğru götürüp o hani gırr sesi çıkartırız ya, onu yapıyorsunuz. Bunu yapmaya devam ettiğiniz takdirde horlamanızdan kurtuluyorsunuz. Herkese şifa dolu günler diliyorum. Lütfen yaptıktan sonraki yorumlarınızı, düzelmeleriniz varsa lütfen bana yorumlarda belirtiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Başka güzel videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.